Зынаргъ телекӕсджытӕ, нӕ телеканалы эфиры информацион рауагъд абон студийы Хуриты Батрадз. Президент Бибылты Анатолий та фембӕлд цӕрджытимӕ. Ныр та ныхас кодта 12-ӕм скъолайы районы цӕрӕг ӕмбӕстӕгтимӕ. Паддзахады сӕргълӕууӕг куыд банысан кодта, афтӕмӕй куыст цӕуы, цӕрджытӕ цы проблемӕтыл ӕмбӕлынц, уыдон аиварс кӕныныл. Бибылты Анатолий фембӕлд Цхинвалы цӕрджытимӕ, кӕцытӕ цӕрынц 12-ӕм скъолайы районы. Президенты ныхӕстӕм гӕсгӕ фембӕлды нысан уыд республикӕйы уавӕримӕ баст фарстытыл ӕруынаффӕ кӕнын ӕмӕ горӕты цӕрджыты хъуыды базонын Хуссар Ирыстоны территорийыл коронавирусон инфекци апарахат кӕнын ма бауадзыны фӕдыл арӕнгонд мадзӕлтты тыххӕй. Ӕппӕты стырдӕр проблемӕ ерынтӕккӕ у махӕн карантин. Ӕппӕты стырдӕр проблемӕ у абон адӕм куыд ахуыр сты ӕмӕ сын куыд хуыздӕр уыдис, цӕмӕй ныччӕуой зайджытӕмӕ, сӕ хъуыддаг саразой, пенсия райсой, сӕ хӕстӕджыты феной, уый фадат сын нӕй. Зын у, уый. Фӕндаг бакӕнӕм, фӕндаг бакӕнӕм, бакӕнӕм ӕй. Ницы проблемаджы ис. Бынтондӕр же диссагӕй ницы хъӕуы, хицауад рӕмбырд кодтой, постановление рахастой ӕмӕ фӕндаг байгом и. Проблемаджы ницы ис. Фарста иннӕрдӕм сывӕрӕм. Мах цӕттӕ стӕм, цӕмӕй фӕндаг бакӕнӕм ӕмӕ уыцы низ ссӕуы. Кӕд стӕм цӕттӕ, уӕд проблема дӕр нӕй. Фӕстаг рӕстӕджы хсӕнады сӕвзӕрд вазыгджын уавӕр Хуссар Ирыстоны территорийыл арӕнгонд мадзӕлтты архайдтыты тыххӕй, сӕрмагондӕй Уӕрӕсейы Федерацийы арӕныл ахизыны фӕдыл. Кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, ӕз зонын ӕппӕт проблемӕты тыххӕй дӕр, кӕцытӕ ӕвзары республикӕ арӕныл ахизыны тыххӕй арӕнгонд мадзӕлтты ӕмӕ ӕнӕмӕнгхъӕуӕг карантины тыххӕй, банысан кодта президент. Карантины уавӕртӕ ӕмбӕлонагыл не сты, уый секрет нӕу. Ӕмӕ фӕнды уынджы хъӕр фӕнды телевизоры жур, фӕнды кӕмфӕндӕр жур уавӕртӕ не сты, уый. Фӕлӕ уыцы уӕззау уавӕртӕй ӕз мӕхи истыгъуызон фӕиппӕрд кодтон, ӕмӕ адӕм цы уавӕрты цӕрынц, уыцы уавӕрты зеринтӕгтӕ нӕ цӕрын куыд президент, ӕви мӕнӕн ӕндӕргъуызон уавӕртӕй? Кӕнӕ мӕ сывӕллӕттӕн ӕндӕргъуызон уавӕртӕй? Кӕнӕ мӕ бинонтӕн ӕрвитынц зӕджы хъӕуӕй сӕхицӕн посилкъотӕ продукттимӕ? Кӕнӕ мын ӕндӕр исты хорздзинад ис, кӕсы хорздзинадимӕ адӕмимӕ нӕ дих кӕнын? Ӕмӕ мӕхицӕн сӕрмагондӕй цыдӕр архайын, цӕмӕй ма тыхсон, цӕмӕй мӕ сывӕллӕттӕ ма тыхсой. Хо нӕй, кӕд ӕй сымах нӕ зонут, уӕд мын сыхӕгтӕ ис, мӕ уыдон ӕддӕр уынынц. Паддзахады сӕргълӕууӕг зӕрдыл ӕрлӕууын кодта, зӕгъгӕ, карантинон мадзӕлттӕ ахъаз кодтой ӕмӕ кӕнынц, цӕмӕй вирус ма апарахат уа цӕрджытыл. Махӕн зиан не рцыдис, махмӕ аразын чындзӕхсӕвтӕ, махмӕ маскъаты нӕ ссӕуынц, перчаткиты нӕ ссӕуынц, нӕ детский садтӕ кусынц, нӕ школатӕ хъуамӕ кусын. Если вы меня в этом обвиняете, Президент бахатыд журналисттӕм фембӕлдӕй ацӕуыны тыххӕй, цӕмӕй горӕты цӕрджытӕ ма тыхсой камерӕтӕй. Кӕд мӕнӕ зон Гафезы Гафезы лыдтӕн адӕми ӕндӕрӕбон верни. Мӕ сӕ комкоммӕ фӕрсындзӕн, зӕгъут мын ӕй, кӕд мын сымах сымахмӕ равзӕрстат? Кӕд мын сымах зӕгъат, бакӕнӕм фӕндаг, уӕд ӕй бакӕнӕм. Иу адӕймаг дӕр йӕ къухыл не схӕцыди, бынтондӕр ничи ницы загъта, ӕрмӕст стӕй куы рацыдысты, чидӕртӕ журынчмӕ, дам, конечно, хъӕуы йӕ бакӕнынмӕ, дам, нӕ сӕ фӕрсын се нӕ, дам, загъта. Уым, дам, ӕй се нӕ загъта. Камеротӕй, дам, фӕтарстыстӕм. Ай дӕ разы президент лӕууы, камеротӕй чердӕм тӕрсы? Ай дӕ разы лӕууы адӕймаг, кӕсы равзӕрста, имӕ камера при чем? Дерен кӕдӕмдӕр ахӕм ситуацийы уӕд айсӕм камеротӕ, тӕмӕ сахӕс. Нал нӕ хъӕуы. Ӕмӕ кӕд камеротӕй тӕрсӕм, уӕд нӕ камеротӕй аныхас кӕнӕм. Ӕмӕ гӕсгӕ уӕд афтӕ растдӕр уыди. Ас камера дӕр охӕс. Уый фӕстӕ фембӕлды хайадисджытӕ загътой сӕ хъуыдытӕ, сӕ фылдӕр хай загътой арӕнгонд мадзӕлттӕ адарддӕр кӕныны тыххӕй. Иннӕ хай та ралӕууыд арӕн бакӕныны фарс. Афтӕ ма фӕндон бахастӕуыд фӕндаг цыбыр рӕстӕгмӕ бакӕныны тыххӕй, цӕмӕй афтӕмӕй уавӕрӕн саргъ кӕной. Цӕрджыты иумиагӕй тыхсын кӕны ӕрмӕст арӕныхгӕд кӕй у, уый нӕ, фӕлӕ ма адӕм хъаст кӕнынц ӕнӕмӕнгхъӕуӕг хосгӕнӕн фӕрӕзтӕ ӕмӕ хӕлцадон продуктты хъуагдзинады тыххӕй. Афтӕ ма магазинты тӕрхджытыл сӕ пайда кӕныны мгъуыд кӕмӕн фӕцис, ахӕм товартӕ кӕй ис продуктты ӕргъты тыххӕй ӕмӕ Хуссар. Хуссар Ирыстоны уӕрӕсейаг пенситӕ райсыны проблемӕйы фӕдыл. Паддзахады сӕргълӕууӕг банысан кодта, зӕгъгӕ, уагъд цӕуы ӕнгом куыст ацы фарстытӕ аскъуыддзаг кӕныны тыххӕй. Цыдӕр бӕрц мах стӕм Евразиаг таможнӕйон кодексы амынӕттӕ ӕмӕ проблемӕтӕ ӕвзарӕм таможнӕ. Ныртӕккӕ куыст цӕуы Уӕрӕсейы Федерациимӕ, цӕмӕй ист ӕрцӕуой арӕнгонд мадзӕлттӕ. Уымӕй дарддӕр ма куыст цӕуы уӕрӕсейаг пенситӕ райсыны тыххӕй проблемӕтӕ аскъуыддзаг кӕныны фӕдыл. Ӕфснайӕг искӕмӕй йӕ пенси кӕмӕн цӕуы, уыдон бахатӕд президенты администрацимӕ. Комкоммӕ президенты администрацийы къухдариуӕггӕнӕджы фыццаг хӕдивӕг Джуссойты Аланмӕ, кӕцы кусы ацы фарстыл ӕмӕ уын ӕрхӕсдзӕн уӕ пенситӕ, загъта Бибылты Анатоли. Иуӕй-иу цӕрджытӕ президентмӕ бахатыдысты, цӕмӕй сын баххуыс кӕна зынаргъ хосгӕнӕн фӕрӕзтӕй сифтонг кӕныны тыххӕй, цӕрӕнуатон ӕмӕ куыстӕй сифтонг кӕныны проблемӕты тыххӕй. Афтӕ ма дзырд цыд ног коронавирусон инфекцийы ныхмӕ вакцинӕйы тыххӕй. Сӕрмагондӕй йӕм радтой фарст вакцинаци ӕнӕмӕнгхъӕуӕг уыдзӕн ӕви нӕ, уый тыххӕй. Паддзахады сӕргълӕууӕг фехъусын кодта, зӕгъгӕ, вакцинаци у барвӕндӕй ӕмӕ саразыныл чи не сразы уа, ууыл нӕ бандавдзӕн арӕныл сӕрибарӕй ахизынӕн. Уыимӕ вакцинаци ӕнӕмӕнгхъӕуӕгыл чи нымайы, уыцы ӕмбӕстӕгтӕн хъуамӕ фадат уа се нӕниздзинад бахъахъхъӕнынӕн фӕндаг куы байгом уа, уӕд. Кокойты Анжела, Тъехты Джони, Къусраты Тамерлан, Куымӕридтаты Фатимӕ информацион рауагъд абон. Президент дарддӕр дӕр фембӕлдтытӕ уадзы республикӕйы ӕмбӕстӕгтимӕ. Абон ма та изӕр ныхас кодта Вокзалгӕрон районы цӕрджытимӕ. Ацы фембӕлды тыххӕй ӕрмӕгмӕ кӕсут райсом дыууын ӕвдӕм августы. Райгуырӕн бӕстӕйы истори ӕмӕ культурӕ хуыздӕр зоныны тыххӕй Цхинвалы уагъд ӕрцыд интеллектуалон хъазт. Алы командӕн дӕр лӕвӕрд цыдис сӕрмагонд хӕслӕвӕрд. Хъазты уӕлахиздзау чи ссис, уый фӕдыл у народон ӕрмӕг. Фӕсивӕдон республикон ӕхсӕнадон организаци «Динная Алания» Республикӕ Хуссар Ирыстоны сотрудничествойы минӕварадимӕ иумӕ Хуссар Ирыстоны хӕдбардзинад банымайыны боны цытӕн ауагъта интеллектуалон хъазт «Тайны Алании», зӕгъгӕ, ахӕм номимӕ. Хъазты сӕйраг нысан у фӕсивӕды хсӕн Хуссар Ирыстоны истори ӕмӕ национ культурӕ пропагандӕ кӕнын, ахуыргӕнинӕгтӕм райгуырӕн бӕстӕмӕ уарзондзинад ӕмӕ цымыдис ӕвзарын кӕнын. Это игра с большим числом головоломок и испытаний. От вас, как от игроков, требуется решение разных задач для дальнейшего продвижения и выигрыша. Как вы уже поняли, слово «квест» означает «поиск». Данный квест сплотит вас как членов одной команды и потребует нестандартного мышления. Мадзал райдианы йӕ хайадисджытӕн организатортӕ загътой ӕнтысты фӕндиӕгтӕ. Думали, что, ну, как, какое вот сделать такое мероприятие. И вот решили провести этот квест вот, для того, чтобы, ну, вы могли, я знаю, что вы знаете и любите историю своей страны, но чтобы все равно вы могли углубиться, углубиться, скажем так, еще в историю своего государства, своего народа. Вот, проводится этот квест. Я желаю вам всем удачи, всем победы. В данной квест-игре игре вот вы, молодые граждане нашей республики, знакомитесь с культурой, с историей нашей страны. Желаю победить сильнейшему и удачи всем в игре. Хъазты хайад райстой ӕртӕ командӕйы, алкӕцӕй дӕр сӕ уыд фӕйнӕ фондз хайадисӕджы. Уыдон бацӕттӕ кодтой сӕ командӕты девизтӕ дӕр. Хъазты фӕлгӕтты уыдон хъуамӕ сыххӕст кодтаиккой фӕйнӕ фондз хӕслӕвӕрды. Хӕслӕвӕрдтӕ уыдысты Хуссар Ирыстоны истори, культурӕ ӕмӕ горӕты цымыдисон бынӕттимӕ баст. Фыццаг хӕслӕвӕрдтимӕ сӕ зонгӕ кодтой бынаты. В 2008 году погибло много российских военнослужащих и миротворцев. Одному из них установлен бюст. Возьмите второе задание там. Уыдон дзуаппы-иу фыст уыд, дыккаг хӕслӕвӕрд кӕм райстаиккой, уыцы бынат. Ома цалынмӕ фыццаг фарстайы дзуапп ма базоной, уӕдмӕ дыккаг хӕслӕвӕрд нӕ райсдзынӕ. Первый житель Южной Осетии, кого убили грузинские агрессоры в 1991 году, был милиционер Георгий Кочиев. Бегу. Третье задание вы получите на месте его гибели. Хъазты фӕлгӕтты йӕ хайадисджытӕ фылдӕр базондзысты Хуссар Ирыстоны культурӕ ӕмӕ историйы тыххӕй. Йӕ уӕлахиздзау ссис командӕ Алантӕ. Дыккаг бынат бацахста Скифтӕ ӕмӕ ӕртыккаг бынатыл та ацыд командӕ Сӕрмӕттӕ. Хъазты хайадисджытӕ се ппӕт дӕр хорзӕхджын рцыдысты кады грамотатӕ ӕмӕ зӕрдылдарӕн лӕвӕрттӕй. Аланы. Аланы. Поздравляем вас с победой. Все, давай, ну, встань-ка рядом с нами. Хъазты хайадисджытӕ кӕд тынг бафӕлладысты, уӕддӕр тынг райгондӕй баззадысты мадзалӕй, кӕцы сӕ зӕрдӕты ныууагъта ирд тӕлмӕнтӕ. Нӕ зӕрдӕмӕ фӕсидти тынг фыццаг вопрос нын суанг кафези ӕнкъарсыдыстӕм тынг интересный вопростӕ уыдысты иуылдӕр. Кӕстӕртӕн чон уыдысты, кӕстӕртӕ зын, фӕлӕ иуылдӕр подвохимӕ уыдысты. Нӕ зӕрдӕ тынг фӕсыди. Участвовали в одной очень интересной квест-игре, где получили второе место. Нам очень понравилось. Вопросы были где-то сложные, где-то были и легкие. Хотелось бы получить первое место, но в следующий раз будет все. Спасибо большое за такую игру. Спасибо большое организаторам. Цоциты Фатима Харебат Арнольд Тататаксана информацион равахт абун. Уӕрӕсейы Хуссар Ирыстоны хӕдбардзинад кӕй банымадта, уыцы боны цытӕн бӕрӕгбонон концерт уагъд ӕрцыд театралон фӕзуаты. Хайад дзы райстой бынӕттон эстрадӕйы стъалытӕ ӕмӕ ӕвзонг артисттӕ. Хуссар Ирыстоны хӕдбардзинад банымайыны цытӕн нӕ республикӕйы театралон фӕзуаты уагъд ӕрцыд стыр бӕрӕгбонон концерт. Горӕты культурӕйы хайады сӕргълӕууӕг Тасойты Игорь арфӕ ракодта ӕрӕмбырдуӕвджытӕн ӕмӕ сын сӕ зӕрдӕтӕ бахъӕлдзӕг кодта рӕсугъд ирон зарджытӕй. Горцы и горяночки, мирная пора. И запоминаем, здесь земля отцов моих, Родина моя. Нӕ республикӕйы сӕйраг сценӕйыл сарӕхстдзинад ӕвдыстой ӕвзонг зарӕггӕнджытӕ дӕр, куыд зӕгъӕм, Дзукъаты Лана, Бететы Алим, Харебаты Марта ӕмӕ ӕндӕртӕ. Осетия моя, сильная моя, гордая моя, твоя безоблачная даль радует меня, светлая моя, нежная моя. Уыдонӕй дарддӕр ма сценӕмӕкӕсджыты зӕрдӕтӕ бахъӕлдзӕг кодтой вокалон-инструменталон ансамбль «Мемориал» ӕмӕ Цхинвалы районы культурӕйы хайады ансамбль «Амонд». Ацы бӕрӕгбон Хуссар Ирыстоны адӕмӕн у тынг вазыгджын. Централон фӕзуатмӕ ӕрбамбырд сты куыд фӕсивӕд, афтӕ хистӕр кары адӕм дӕр. Алкӕмӕн дӕр сӕ цӕсгӕмттыл уыд цины ӕнкъарӕнтӕ. Цоциты Фатимӕ, Гуызыттаты Сӕрмӕт, Тадтаты Оксана, информаци рауагъд абон. Нӕ республикӕйы хӕдбардзинад банымайыны бон банысан кодтой районты дӕр. Бӕрӕгбоны мадзӕлтты активон хайад райстой Дзауы районы цӕрджытӕ. Уыдон ӕрбацыдысты поселочы центрмӕ. Уӕрӕсе Хуссар Ирыстоны хӕдбардзинад кӕй банымадта, уыцы бон нысан кодтой Дзауы районы дӕр. Цалынмӕ бӕрӕгбонон мадзӕлттӕ нӕ райдыдтой, уӕдмӕ уал районы къухдариӕгад ӕмӕ ӕхсӕнады минӕвӕрттӕ дидинтӕ сывӕрдтой Дзауы поселочы Кады аллеяйы уӕвӕг райгуырӕн бӕстӕйы сӕраппонд сӕ сӕртӕ нывондӕн чи рхаста, уыцы зынгхуыст хъайтарты номыл цырты раз. Изӕры уагъд ӕрцыд сӕйраг бӕрӕгбонон мадзал. Районы цӕрджытӕ ӕрбацыдысты бӕрӕгбонон концертмӕ. Ӕрӕмбырдуӕвджытӕн раарфӕ кодта Дзауы районы администрацийы сӕргълӕууӕг Джиоты Андрей. Нӕ зин кӕнӕн дӕр адтӕй нолдзорӕн. Чуйбӕрц ӕвзӕрдзийнӕдтӕ федтой, цӕмӕй ошо праздник удаид. Мӕнӕн ошо праздник исостояться кодтаид. Ӕви туххӕй. Мӕ фӕнды зӕгъын, ӕви праздники хорздӕх не ппӕты дӕр. Уӕлахиз уӕм, нӕниз уӕ, абон нӕм иуазджытӕ, не фсымӕртӕ Къуыдаргомӕй, фашистты кӕнӕм иумӕ. Концерты сӕ рӕсугъд кафтӕй сценӕмӕкӕсджыты зӕрдӕтӕ барухс кодтой горӕт Къуайсайы культурӕйы хӕдзары аивадон къорд. Бӕрӕгбонон концерт сӕ аив зардӕй барӕсугъд кодтой Санахъоты Алан, Багаты Шота, Къӕбысты Маир ӕмӕ ӕндӕртӕ. Сценӕмӕкӕсӕг адӕм стыр къухӕмдзӕгъдимӕ ӕмбӕлдысты артисттыл. Куыд банысан кодтой, афтӕмӕй сын концерт бахъӕлдзӕг кодта сӕ зӕрдӕтӕ. Цоциты Фатимӕ, Тедеты Лянӕ, Тадтаты Оксана, информацион рауагъд абон. Хуссар Ирыстоны хӕдбардзинад банымайыны боны цытӕн уагъд ӕрцыд бӕрӕгбонон акци. Уый тынг фӕцыд сывӕллӕтты зӕрдӕмӕ. Уыдонӕн ногдзауты парчы лӕвӕрд цыдысты уӕрӕсейаг ӕмӕ ирон тырысатӕ. Афтӕ ма сын радтой сӕлдӕгты дӕр. Акцийы нысаны тыххӕй у Цоциты Фатимӕйы репортаж. Акцийы организатортӕ куыд нымайынц, афтӕмӕй сӕлдӕг у сабырдзинады символтӕй сӕ иу. Сывӕллӕттӕм ӕнхъӕлмӕ кастысты бирӕ цымыдисон сюрпризтӕ, фӕлӕ иууыл тынгдӕр фӕцин кодтой сӕ лӕвӕрттыл. Уыдонӕн лӕвӕрд ӕрцыдысты алыхуызон сӕлдӕгтӕ. Знаете, мы думали, как же людей тоже поздравить вот от российского центра. И пришли к такой вещи, что вот республика уже 12 лет живет в мире, а мороженое – это один из символов мирной жизни. И поэтому у нас родилась вот такая идея поздравить всех граждан Республики Южная Осетия с таким замечательным праздником, как День признания независимости Республики Российской Федерации. Цалынмӕ сабитӕ сӕ сӕлдӕгтыл цин кодтой, уӕдмӕ сын экраныл тавды цыдысты цымыдисон уырыссаг мультфильмтӕ. Мы гуляли по парку, и нам подарили мороженое. Я хочу, чтобы этот праздник был очень часто. Мадзал сорганизаци кодтой Россотрудничество ӕмӕ фӕсивӕдон ӕхсӕнадон организаци «Единая Алания». Мне очень понравилось это мероприятие. А мне подарили флажок Южной Осетии и России. И мороженое. Цоциты Фатима, Харибат Арнольд, Къодоты Лали, информацион рауагъд Абон. Къуырийы дӕргъы сӕ сӕрибар рӕстӕг республикӕйы рӕсугъддӕр бынӕттӕй сӕ иуы пайдаимӕ арвыстой фӕсивӕды минӕвӕрттӕ. Уыдонӕн форумы фӕлгӕтты уагъд цыдысты ахуырадон лекцитӕ ӕмӕ историон бынӕттӕм балцтӕ. Форумы куысты фӕдыл у народон ӕрмӕг. Йӕ куыст фӕцис фӕсивӕдон форум Алани 2002-ӕмӕн. Къуырийы дӕргъы нӕ республикӕйы активондӕр скъоладзаутӕн ӕмӕ уӕлдӕр ахуыргӕнӕндоны студенттӕн фадат уыд Наджрепойы хъӕуы сӕ сӕрдыгон улӕфтбонтӕ пайдаимӕ ӕмӕ хъӕлдзӕгӕй арвитынӕн. Форумы фӕлгӕтты сын организацигонд ӕрцыдысты алыхуызон мадзӕлттӕ, куыд хиирхӕфсӕн, афтӕ ахуырадон фӕдыздӕхӕны дӕр. Алани 2002-ӕм организатор Тыбылты Алан бацархайдта, цӕмӕй ацы форумы хайадисджытӕй алчидӕр райса сӕ дарддӕры царды сын пайда чи рхӕсса, ахӕм зонындзинӕдтӕ. Организаци сын ӕрцыд бирӕ фембӕлдтытӕ нӕ республикӕйы зындгонд адӕймӕгтимӕ. Уыцы нымӕцы нӕ паддзахады сӕргълӕууӕг Бибылты Анатоли, Карсанты Гурам, Хъуылымбегты Роберт, Бестауты Бала ӕмӕ ӕндӕртӕ. Уыдонӕй алчидӕр бацархайдта ӕвзонг фӕлтӕрӕн йӕ зонындзинӕдтӕ рӕдауӕй бацамонынӕн. Форумы хайадисджытӕ сӕхӕдӕг куыд радзырдтой, уымӕ гӕсгӕ сын тынг ӕхсызгон уыд ахӕм форум Хуссар Ирыстоны уагъд кӕй ӕрцыд, уый. Ӕмӕ дзы кӕд къуыри йеддӕмӕ нӕ фесты, уӕддӕр сын сӕ зӕрдӕйы ныууагъта иууыл хуыздӕр тӕлмӕнтӕ. Гайты Аннӕ форуммӕ ӕрцыд чысыл бафӕстиатимӕ, фӕлӕ уымӕ нӕ кӕсгӕ райста стыр ӕхцондзинад. Кӕронмӕ бахӕццӕ форум Алания 2020 ӕмӕ, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, гыццыл раздӕр куы рцыдаин, чи зоны, фылдӕр цыдӕртӕ федтаин, фӕлӕ ацы дыууӕ боны мӕ зӕрдӕйы ныууагъта тынг бирӕ тӕлмӕнтӕ ӕмӕ ма ноджы кӕд ма уа ацы форум, уӕд ма ноджы иу хатт дӕр ӕрсайын. Мы здесь провели целую неделю, и, ну, что я могу сказать? Здесь много людей, которых я не знала, то есть первый раз познакомилась. Я скажу, что здесь очень дружный коллектив. Форумы ӕдӕппӕтӕй хайад райстой 100 адӕймаджы. Уыдон се ппӕт дӕр банысан кодтой, форум бӕрзонд ӕмвӕзадыл организаци кӕй ӕрцыд ӕмӕ дзы бирӕ ног зонындзинӕдтӕ кӕй райстой, уый тыххӕй. Афтӕ ма базонгӕ сты се мкарӕнтимӕ, алчидӕр сӕ ссардта бирӕ ног хӕлӕрттӕ. Марданты Батрадз форум Алани 2002-ӕмы уыд раздзог. Уый йӕхӕдӕг куыд радзырдта, уымӕ гӕсгӕ фыццаг рады фӕндыд мадзал организатортӕн баххуыс кӕнын, иумӕйаг тыхтӕй форумы куыст ӕмбӕлон уагыл саразын ӕмӕ сын ӕнтысгӕ дӕр бакодта. По моему мнению, на первый раз то, что такой форум прошел в такое трудное время у нас в Южной Осетии, это, по-моему, очень невероятно. В таких условиях, по-моему, дети остались очень довольны, у них остались огромное количество впечатлений, много приятных воспоминаний. Образовательная программа у них прошла, по моему мнению, на высшем уровне, так как к ним они удостоились чести того, что к ним приехал сам президент. Банысан ма кӕнын хъӕуы дӕр ӕмӕ Марданты Батрадз ахӕм форумы хайад райсы арӕх, уымӕ гӕсгӕ низ фӕлтӕрддзинад сывӕллӕттимӕ кусынӕн. Афтӕ кӕй у, уый банысан кодтой форумы хайадисджытӕ дӕр. Ацы форум мӕ зӕрдӕмӕ тынг фӕцыди. Свежий воздух чи мӕхицӕн бирӕ дзӕбӕх ӕмбӕлтты ссардтон. Уӕддӕр хӕдзармӕ куы ацӕуын, уӕд цӕугӕ автобусы мӕстджынӕн. Куы йыл ахъуыды кӕнын, уӕд фыццаг рымысдзӕн адджынӕн нӕ вазотъиты. Уӕлдайдӕр мӕ фӕнды рахицӕн кӕнын Малданты Батрадзы. Да нет никакого особенного подхода. Я просто стараюсь. Я тоже был на их месте. Я знаю, как сделать так, чтобы им было приятно, чтобы они поняли то, что мы им говорим, как донести до них определенные моменты какие-то. И иногда, конечно, нужно включить, скажем так, строгий режим, а иногда надо смягчить тон, где-то надо обратиться по-братски. Форум организатор уыд нӕ коллегӕ Тыбылты Алан. Проекты хӕст ӕрцыд ӕппӕтуӕрӕсеон конкурс Росмолодежи Аланцы грант рамбылдта уый фӕлгӕтты, афтӕ ма президент ӕмӕ фӕсивӕд ӕмӕ спорты комитеты ӕххуысы фӕрцы. Кокойты Анжела, Коцты Аида, Къусраты Тамерлан, Куыдзеты Азӕмӕт, Бететы Алим, Куымӕридтаты Фатимӕ, информацион рауагъд абон. Ахӕм уыдысты нӕ абоны хабӕрттӕ. Народон фембӕлдмӕ эфиры.